kaganapan. Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. I love you, Lord, for your mercy never fail me. All my days have been held. Laibag mananamalam para itong kalmay sa kadatayo amin namin. Awan ti malablabasan. Awan kuma ti maidas na si. Dagiti si iiliw iti ayat. Tungo ni karayo. Kunatayo kuma. Tal na kinkalmay ti kaungan. Rag-o kinragsak. Puso amasansan launay lamasmas na ayan. Kunami man ngayon na kay kablawan. Gapoy te day tanagan ngayon tayo nakasubutan kin may sa ngayon tayo pakaisalakanan. Isulang ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Plus, iti sa baling nga bangir. Kunana ti may sa nga bag nga mamadto. The joy of the Lord is your strength. Wow, Nehemiah chapter 8 verse 10. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is our strength. Terag o ti Apo, isot pig sa akin, bilag tayo kumaiti tunggal oras. May turod tayo kuna amin akas na kakabsat, lalo nga mapukaw da kayo sigida, nagitay pagka-stress na paminsan ti tao, nagitay anxieties, kin kastamutin nagitay problema nga sumangbay. Kuna tayo lang, the Lord is my strength. Amen.
Amen. Yan, nagimbag niya. So, parabor ti Diyos Apo, kalakaman tayo kumakan kadayon, kabayatan, nga dum-dum kayo makasta, kabayatan at tarabayin nyo kasta, dahil programa yo kini Kristo, ana Paul 1 Sangbar, manipod dito'y DCTP, Kandon, Yan City. Dalabasit ka patalastas manan kaya kita'y kapamilya iti andagay malimpas Ortizwila clan nagre-reunion idi Kalman ni Jay Labayog season Pangasinan sapay ta nasalon at tayman kumaamin itan kas narugyan yun tibang tartarabay ito'y programa yo kini Kristo na isang pardamutin partner na kita kakapamilya. Iso nga kung kunadapay ko kwa. At dada na kita apumon pastor nga imalaking katis estilo. Alaga niya karon kahit dan sa mo tagbalin nga announcer iti radyo na kita apumen kung na nagimbag ka kastaya. Pakabin-bendasulan kaya pakaragkuan mo na kunami nga reunion dating nga clan ang nagay malimpos Ortizwila ya naramid mi jay Labayog season Pangasinan di Kalman kay inatindaran dagiti naggapoy ti Tabok City Kalinga apo da nagjado damot nga imay by 50 City 50 City na so dati kaadwan na kami magkanagapo dito yung Salcedo Kandong, Tagudin, ada 50 dos amin kami mat, na kami ti may kadwa, nagapon dito Ilocos, umuna ti taga Tabok, ti jay Kalinga. Dapat nagapon ti Tuaw Cagayan, nga Talo, na nagapon ti Malasiki, nga nakaipalpaladawan na ito nga kapamilya, kaklan, na Talo na. Jay Labayog nga season nga naka-aramida na mismo kada 20 dala ang laksid tanda naka-register lang iti daduma kaputa sagsagana damot iti kusina, pakaldaw, pagkapi, nagimbag ti Apo. So kada taga Dagok, wow, bibinglayan ti parabor ti Apo na aramid niya nabalig yan, di pa nagkisultan na dahil nga reunion, dati na ipangpangruna, ito iso ti pa nakaiserbi ti Ibanghilyo ni Apo tayo Hesus Kristo. So, agyaman tayo ang kay sa amin iti Diyos ka pamilya, iti anagay malimpas sa Ortizwila clan. Ti Apo tagtultuloy, amang jaya ti paramor na para iti tunggal may sa kada tayo. Amen. Nagyaman tayo law na iti Apo kumararag tayo. Nailangitan na Diyos Ama iti daytoy nga agundaway. Agyaman kami manen iti daytoy nagsalunat nga tiyempo kay sunga intuyang mo para iti daytoy nga agundaway manen panakay patangatang dagiti sasaom. O Diyos, naman lakadi, nga aywanam, babaon ti Santong Espiritu, adagitoy nga sasaom, domteng damanan, kadig suamin nga lapayag amasignan, iti daytoy nga kanito Apo, ko ti Santong Espiritu, ti mangisaad kuma, mangipunpun kuma, dagitoy nga kinapudno, iti biyag ti maysa nga tao, iso nga pakasignam manen nga dumngeg, iti daytoy nga gundaway o Diyos kin kastamot karigya nga dumngeg tupay iti smart sarulo intono ma-check up dan dagiti video da iti cellphone Apo indadung mapay nga mabalinda nga pangulitan nga pangdenggan kin pangbasaan iti programa kanakuana Apo idawton mi dati nga aramid ket naman nakadi o Diyos kang tultuloy timbag kinlaing mo akas tamot dito nga radio station DCTV. Tinagan mo Kristo Jesus
Amen. Bagi mo yung partner. Thank you, Manen Pastor. Iti ito yung kundaway. Kaya may dayaw, may tanok tinagan ti Diyos. Kapumanen iti lapusanan nga kinaimbag na, kinamatalek na, iti biyag sagtukal may sa kada tayo. Kaya kablawan kayo, amin, ayaten nga agdidingeg, gagayem kanarapsat, iti naimbag nga malimanen, iti da ito nga gundaway. Ngayon, sakbay na nga mapantayo, iti adal tayo, iti da ito nga malem, gagayem kanarapsat, kaya't kuman nga ipeksa, iti kablao kumet, iti maysa nga kabagyan mi, babaen, iti Cortes clan, iti Santa Lucia, Ilocos Sur, ti panagbalaygi ti maysang kabagyan mi ni tinagbalinen nga Attorney Daisy Cortez Sullivan. Yeah. Ket congratulations sa ading pudno nga nagimbag ti apo babaen iti panang bensa-bensam iti babaen iti panang isalaysay mo iti your name iti panagbalin mo nga abogada. Ket uripay iti panang bigbig mo iti ayat ken panang tarabay ti Dios iti daytoy nga nagdakel a balaygi iti biag mo ken uripay met pakairamanan min nga kakabagyam. Once again, congratulations Attorney Daisy Cortez Sullivan iti Santa Lucia. Congratulations, anak. Diya po, tuloy bendisyon na kin ka. Thank you, Pastor. Kaya iti na ito, agundaway gagayang mga nabsat, mapantayon, iti adal, ang mga itultuloy, iti nairugrugi tayo, nga nagpateg, nga adal, manipod Biblia, nga daytoy ket nawagan iti soteriology, nga no ti keta sa wen ket ti adal may papan iti pannakaisalakan. Panangisalakan ti Dios iti managbasol a tao. Ket idi na pa na Domingo gagayem nga nabsat no malagipyo napantayo tinaltalantan no manpay idin ket natalantan tayo natin nga idi na pa nga Domingo intayo sinamarize when no pinasengkedan ti may papan iti maysa kadagiti tallo a provision anaited para iti panakaisalakan ti managbasol a tao iso na ito'y ti ipapatay ni Kristo. Taluket na ito'y nga beneg iti adal tayo may papan iti provision anaited para iti panakaisalakan ti managbasol a tao iso na ito'y umuna ti ipapatay ni Kristo ti may kadwa ti panagungar na ket ti may katlo iso ti panakaipangato ken panakaigloria ni Heso Kristo. Iti na pa na Domingo inlawlawag tayo gagayam ng kanarabsat ada ito'y umuna a provision iso na ito'y ipapatay ni Kristo ket nagdakkel ti inaramidan na para iti panakaisalakan ti managbasol a tao. Yes. Pinasengkedan tayo nga ti papatay ni Kristo inted na ti panakabayad ken panakapakawan ti basol ti tao. Tay baga ti Biblia nga tayo amin awan iti may laksid agkurang nagbasol ket agkurang iti dayag ti Dios. Awan uray maysa analinteg kuna ti libro ti Roma. May kadwa nitoy ti papatay ni Kristo in demonstrar na ti awan kaasping na apamaneknek iti naglapusanan nga ayat ti Dios. When takunana ti Biblia nga inpakita ti Dios ti ayat na nga idi nga managbasol tayo pailaeng natay ni Kristo gapo kada tayo. Kaya ti may katlo nito igagayam ka nalapsat ti papatay ni Kristo inted na ti balaygi ti maysa amamati iti basol balaygina iti basol ken uray pay balaygina ken Satanas ken balaygina ken patay. Ket ti mauti ken may kapata tinalantan tayo idi na pa na Domingo gagayem ken nalapsat
ti papatay ni Kristo, ti nakatungpalan, dagiti nagadua padto ti danatulag, ket naistablisar, ani Kristo iso ti Mesyas. Mesyas ket nasawen mangisalakan. Itiray ito amalem, gagayem ka na nabsat, intayo met pagsasaritaan, may papan, iti may kadwa, kadag iti talwa provision, anaited, para iti panakaisalakan, ti malagbasol a tao. Iso na ito'y, ti kinapateg, ti panagungar ni Kristo. Ti panagungar ni Kristo, ipaneknek na, akang runaan, gagayem ka na nabsat, ti kina Diyos, ken turay na. Babayan iti na ito'y, kinonpermaran ti panagungar ni Jesus, nga iso anak ti Diyos. Akas mabasa, iti Roma 1, versikulo 3, ken 4, iti kastoy. Amay papan iti anak na, iso na ito'y ni Yesu Kristo, anay anak iti kapuunan ni David, amayan nurot iti lasag, iso na ipakita nga anak ti Diyos, gapo iti pannakabalin na, amayan nurot iti Espiritu ti Santo, gapo iti panagungar na kadag iti natay, ni Yesu Kristo nga apo tayo. Kunana ti binasa tayo gagayem ka nalabsat, na ipakita nga anak ti Diyos. Gapo iti panakabalin ti Diyos, iti panagpangungar na kenni iti bugbugtong nga anak na. Na-establisar manipot iti na ito'y abinasa tayo, gagayem ka nalabsat, ani Heso Kristo ti anak ti Diyos. At dada dagiti kinapudno, amamuan tayo, ito na ito'y abanag. Numan pa'y na iroruangan tayo iti imuna aguntaway nga, itaamalam gagayem ka na napasat, intayuman ilawlawag, iti nalawlawak kinaununeg, ti kay papanan, ken kinapateg, da ito'y panangibagat ti Biblia, nga ni Yesu Kristo, ket anak ti Diyos. Ni Jesus ket anak ti Diyos, ket nasa uwen, iso Diyos, may parang akas tao naglasag. Mabasa, manipod Juan, Kapitulo 1, versikulo 1 ken 2. Sa tayo basahin, ti versikulo 14, iti kastoy. Juan, Kapitulo 1, versikulo 1 ken 2. Idi po nganay, at dati verbo, ket ti verbo adda iti Diyos. Ket ti verbo iso Diyos. Isumet laeng adda iti punganay iti Diyos. Naglawag ti panangibaga, tinasan ka na surat kagayan ka nakapsat, nga na iti verbo sarita iti sabaling panakay paulog wenno sao ti verbo iso Diyos. Isumet laeng at di punganay iti Diyos. Nagdakkel abanag nga maawatan itunggal maysa gagayem ka nalabsat, dayti kunana nga najay verbo nga idi punganay adda ket ti verbo adda iti Diyos, ket ti verbo isu Diyos. Isumet laeng adda idi punganay iti Diyos. Awan nga tan iti karetket na daytoy nga panangi deklarat na santo na surat kagayem kanapsat tigina sa sino daytoy verbo. Ket no basahin tayo ti versikulo 14 iti na iti metla kapitulo naglawag di panangi deklarat na santo na surat kagayem kanapsat denggen tayo versikulo 14. Ket day di a verbo, ijay mo lang binasa tayo, na ipasdek, nga ito nga verbo, at day di punganay ti Diyos, ket day ito nga verbo isu Diyos, kunana iti 14, ket day di a verbo, nagbalin
alasag. Ket nakipagyan kada tayo, ket nakita mi ti dayag na kasla iti dayag ti bugbuktong nga anak ti ama, napno ti parabor ken pudno. Babayan nga rot ito na ito'y nga panaglawlawag ti Biblia gagayan nga napsat. Isu nga naawagan na po tayo ng Kristo, anak ti Diyos. Gapo nga rod, dagitoy nga pamaneknek nga Neso Kristo adda iti Diyos idi punganay. Ket kunana daytoy nga verbo isu nga nagbalin alasag isu Diyos. Ket awan ti sabali nga ibagbagana ditoy gagayan ka narapsat no saan nga tibugbugtong nga anak ti Diyos isu ni Heso Kristo. Ken may sapay itin bagana nga isu anak ti Diyos daytoy ti nagluksawan ken nagidaruman dagiti pangulwen dagiti Hudyo ken ti kangatuan na padi. Kas mabasa iti Matthew kapitulo 26 bersikulo 61 hingga ti 64 iti kastoy. Anak ko na daytoy kinunana adda panakabalin ko amang redba iti templo ti Diyos ken mangbangon manen ken kuana iti talungal daw. Daytoy na po Jesus iti nagkuna nga adda panakabalin na amang bangon amang redba iti templo ti Diyos ken mangbangon manen iti talungal daw. Versikulo 62 ket timakder ti kangatuan na padi ket kinunana ken kuana awan ti sungbat mo anya ti saksyan dagitoy makatadael ken ka ngem ni Jesus saan anaguni itinday ti kangatuan na padi kinunana ken kuana isa patam gapu iti Dios asibibiyag nga ibagam kada kami no sikati Kristo nga anak ti Dios ni Jesus kunana ken kuana sinaumon. Anya ti sinao ti kangatuan na padi nga inanamungan ni Kristo. Isu daytoy sikat ti Kristo nga anak ti Dios. Nagdakkel gagayen ken nagrabsat. Idi nga kasalsalita na dagiti Hudyo ket pinagsapatada pay. Nagdakilabanag dito sa pataka dakwada gagayan ka narapsat tano nagsapataka tuyang mo ti bagim no anya iti sagrapem wenno banagem no saan nga pudno wenno kinaulpod ti bagbagam ket nasa wen kadakwada daytoy ket banag iti biag ken patay. Isu nga pinagsapatada ni Apo Jesus iti sangwanan da takayat da nga rod nga mangeg manipot itingiwat na iti rason tapno iti kastaket na inkalentegan nga tiliwan da wenno idarum da ket iti kinunana asinaumon wenno itakumakit nakunamon. Intoy-tuyang ni Jesus ti bagina iti sagrapen na apan nakaukom. Ngem gaputa isu ti kinapudno ga isu ti Mesias ket anak ti Dios isu tinakderan na. Saan na nga pinagbutngan dan yaman nga sagrapen na babaen iti pinagsapatana itinagan iti Dios. Lalalo apimudot ti pispis dagiti kasarsarita na iti nagtagundaway. Gapu nga rudta saan ta nga maklon ti bagbagana ta kinapudno. Ket ti bagbagana kinapudno gagayen nga narapsat isu ti Kristo ket anak ti Dios. Ket kunana iti bersikulo 64 ket kunakpay kada kayo nga iti masangwanan makita yung tutoy anak ti tao
ngagtugtugaw iti makanlawan ti panlakabalin nga umay iti rabaw dagiti ululep ti langit. Hallelujah. Daytoyen nga inbaga ni Apo Jesus karagitoy nga kasarsarita na dagiti pangpanguluwen dagiti Hudyo ti kangatwa na padi daytoyen ti ururayan da adakkel sa lungasing tapno maidarum da ni Jesus ket akusaranda iti tabbaaw. Ti tabbaaw gagayan kanarapsat kadakwada ket saan analagaan darum. Kastoy matlaeng ti pasamak iti sabali a panangiparang na apostoluan iti daytoy nga istorya iti libro nga sinuratan na iti kapitulo 10 iti bersikulo 30 aging gana iti 33. Siya ken ti ama may maysa kami. Daytoy ti deklarasyon na po Jesus. Dagiti Hudyo pimitot da manen iti batbato tapno upuren da. Simungbat katakwada ni Jesus. Adu dagiti naimbag nga aramid ang nagapo ken amak nga inpakita kada kayo. Anya kadagita nga aramid ti pangbatuan nyo kanyak. Simungbat ken kuana dagiti Hudyo saan da ka batuen. Gapo iti naimbag nga aramid, no diket gapo iti tabbaaw mo, ken gapo ta sika, idinto ataw ka, aramidem ti bagim a Diyos. Naglawag iti panagsasarunod ti istorya, ito na ito nga pasamak na gayem nga naglabsat. Awan dua-dua ditoy, akas panlakaawat dagiti kasarsarita na, nga saan na pinagtalikodan ngem tagtagikoen na takyusasyon wenno darumda ken kuana nga araramiden na tibagina a Diyos. Kadakwada tabaw da ito'y gagayan ka narapsat. Da ito'y tabaw kat saan nga nalagaan abanag. Ket sigon itilinteg ti kay batugan ti tabaw ket mapapatay babaen iti pananguber. Ti ibang pamatmat ti nasanto na surat gagayen nga narapsat na po Jesus mismo iti nangideklara iti kinasasino na. Iyain mo na nga paset manipot iti libro ti Matthew na amuan tayo nga inaklon na dayjay nga ibagbaga dagitoy nga panguluwen dagiti Hudyo ken ti kangatlo na padi nga isu ti Kristo ket anak ti Dios. Ket ditoy libro ti Juan tinagikwana gagayen ken narapsat. Daytoy akusasyon da numan pa akusasyon da itoy ngem isu ti kinapudno nga idi kunada saan daka abatwen gapo iti naimbag nga ramid no diket gapo iti tabbao mo ibilbilang da tabbao kahit nangarapyo sa wen na wapan dalaunay nga daytoy nga tagtagikoen ni Jesus iti imatang da nga iti panangawat daket ti Diyos laeng iti mabalin nga mangtagikwa iti daytoy nga kinasaasino ngem ken gapo tasika idinto a tao ka aramidem ti bagim a Diyos. Saan nga tinalikudan ni Jesus daytoy nga deklarasyon da ta isu ti kinapudno gagayem kanapsat ket ti istorya ibagana iti daytoy nga pasamak nga isu daytoy iti nangidarumanda iti tabbaaw gapo iti panangtagikwana nga idinto iti panang bigbigda ken kuana ket tao laeng ngem aramiden na ti bagina a Dios. Babaen iti panangawag na nga isu iti Mesias wenno Kristo ken panangtagikwana nga isu anak ti Dios. Nagtakel nga kinapudno gagayen nga narapsat akasapulan nga may rakura. Yeah. Iti siya sino man kadatayo nga tattao nga mamati iti Biblia tada ito'y iti ibagati na santo na surat gagayem nga kanapsat. Gaputawan to oras sayon ipasublat ko kini Pastor Ray iti nabatbati pa yung oras tapno iti kasta inamet pasengkitan
iti intay inadal itiray ito yung malem babaen itiray ito nga kinapudno may papan iti panagungar na po tayo nga Iso Kristo. Sapay kagayan ka na napsat tana awat tayo nangeg tayo ket patsyen tayo ti pamaneknek manipot iti santo na surat may papan iti bugbugtong anak ti Dios na po tayo nga Iso Kristo. Iti manen ti kayem kan kapsatyo Nelson Halunahan pagpakada manen. Adda ijayen detay kuna tayo pamati saan nga makakita kini Apo Jesus. Dagjay ti nakaamamak. Dagjay ti nakaamamak. Parisyo, Sadusyo, Eskriba, kaduan na idi. Nga mangun kundra kadag iti may papan iti anak ti Dios. Handa nga nakita. Dagjay pamati da iti Dios saan da ang nakita ni Apo Jesus. Dagjay anak ti Dios kanang paanda kadag iti so amin nga adda. Basa. Basa. Kolosas chapter 1 verse 15 aging gana dito 17 naglawag ti panangibagana akastoy. Isu ti Dios adi makita. Wow. Dajay ti saan da nga makita idi kini Apo Jesus. So amin nga kunkunan ay di handa nga patsyan. Nga isu ti anak ti Dios nga inauna kadagiti amin na parswa. Verse 16 ko na. Takin ko na parswa dagiti amin nga adda kadagiti lang langit. Pag-asumday ta amin nga adda iti daga. Makita kinsaan na makita uray dagiti trono maulit tata dagiti trono itay nga naibalikas wenno kinaturay wenno pagturayan wenno dagiti panakabalin dagiti so amin na parswada gapukin kuana kin mapaay da gapukin kuana kaya't nakaroon kisawon awanti na ring baw paingam kini Apo Jesus amin nga lilintag amin nga konsepto amin nga panpanunot amin nga panangipagarup kagrunaan nati panangibagada nga nagtabaw ang tabtabaw gumiso na matgayam timang tabtabaaw mismo iti diyay anak ti Diyos ket isu ti umula kadag ti isu amin nga da ket isu amin abanbanag adda king kuana. Wow. Ulitin tayo najay balikas inyo nga saan da ang nakita. Mamati da nga anda Diyos nga maanda makita babaon iti pamati dahil anak ti Diyos nga nakapadaan dagiti so amin nga da tilang langit intinaga karunan da dahil panakaisarakan tayo. Agyaman kami manan di baragdingag yu ti dati nga balang thank you sir dita radio control engineer Roel Laranang kastamot din ni Sir John Vincent iti television control. Thank you. Kaka-partners, kada kita control, sagyaman kami katiapo kumadagtul-tuloy matamang bendisyon kada kayo, kada kita kan trabaho yo, ken panakikadkadwayo, kada kita aming ministeryo, ti Ibanghilyo tayo dito Radio DCTP Candon, God City. Makipagkun ko na kada kami, naging sponsors tayo manipo daway. Kastamot din iti ili nga bakno talaw nyon. Kindwa nga kapagayam iti ili Santa Lucia. Agpinpinsan kami nga mangibaga. Vaya con Dios. Amen. Love you, Lord.